Ямле төбәк ул учалы. Тыныслык урамындагы Нур мәсете иһә каланың күркәмлеген тагыла арттырып ебәрә һымак. Сирек буат эсендә уның ишеген Аллаһ һүҙенә һәм ярдәменә мохтаж күпме кеше асып инде икән. Көн оҙоно был изге йорттан кеше өҙөлмәй. Хәйер, садаҡа бирүселәрҙер дип әйтерһегеҙ. Эйе, әммә күпселеге ғилем эстәп килә. Баҡый ҡиммәттәр хаҡында уйланып, хакикәт юлына баҫҡан ҡәрҙәштәребеҙҙең йылдан-йыл артыуы һөйөнөслө күренеш. Көндөҙөн һәм кисен 2-шәр төркөм уҡыусылар дәрес алһа, ял иткәс мәсет балалар тауышына күмелә. Йәш быуында Ҡөрьәнде ҙур илтифат һәм етдилек менән өйрәнә. إلى زلزلة الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. Алһыу Шәңгәрәйева ҡыҙын Нур мәсетенә уҡырға йөрөтә. Азамат хәҙрәт биргән өйгә эште ҡуша өйрәнәбеҙ. Алда торған викторина конкурстарға әҙерләнәбеҙ ди ул. 2 мәсет беҙҙең ҡалабыҙҙа Нур мәсете, тағын Зайнулла Ишан мәсете бар. Унда булған бөтөн саралар беҙҙең Яйыҡ гәзитендә баҫылып тора. Шулай уҡ хаттар да яҙып торабыҙ. Беҙҙең гәзиттә дин, иман бите бар. Унда ла райондаштарыбыҙҙы дин тураһында белгертеп торабыҙ инде. Дини ғилем өйрәнергә йүнәлгән кешенең гонаһтары ошо юлына баҫырҙан алда уҡ ярлыҡана башлар тигән хәдисте сәхәбәләргә Ғайша радийаллаһу анһа еткергән. Аллаһ ризалығы өсөн алынған белем 1000 бәләнән ҡотҡарыр. Шәкерт булып дин ғилемен үҙләштерә башлағас та, Марат ағай Исмәғилев күңелендә һәм тормошонда ыңғай бәрәкәтле үҙгәрештәрҙең ишәйеүен тоя. Уҡыу тигән нәмә ғүмер ваҡый бер ваҡытта һуң түгел, хут 80 йәш, хут 90 йәш, есе аңың бар икән тоң, аны уҡыу бер ҙә һуң түгел. Үҙем сәнғәт академияһын бөтөргәндән һуң мына шул ғәрәп телен өйрәнергә зур теләгем булды Ҡөрьән уҡырға. Шамына хәҙер былтыр октябрь айында үҙемнең шул 71 йәшемә булыуға ҡарамаҫтан килеп мына шул Жамғәлә ханым менән һөйләшеп, мына хәҙер уҡып алып 4-нче Аллаға иншаллах мына килеп апрель айында хәҙер экзамен бирергә тейешбеҙ инде. Диндең һәм ғилемдең тормошобоҙҙа әһәмиәтле урын биләгәнен үҙ миҫалында күрһәткән. Был төбәктең ырыҫын, нурын арттырған мөминәләребеҙҙең береһе Жәмғилә абыстай Мөхәмәтйәнова. 1994 йылда ҡалала Нур мәсете асылыу менән ҡәйнәһе килененә лә, улына ла иман йортона барып, белем алырға кәңәш итә. Шул көндәрҙән тыйнаҡ йәштәр оло кешенең һүҙен йыҡмай, Аллаһы Тәғәләнең ҡөҙрәте менән дин ҡанундары буйынса йәшәп алып китә. Тәргиз булды ҡайна. Үҙем инде мин нисегерәк килдем, дөрөҫөн әйтәйем шулай. 94 йыл мәсет асылғанда беҙгә килде зур татанаға Нурмөхәмәт хәҙрәтебеҙ. Мөфтиебеҙ килде, шунда зур итеп, матур итеп вәғәз сөйләне. Дин тураһында, ислам тураһында. Мин ситтә генә, йыраҡта гына башыма йылы кимәй генә тыңлап торҙом да, шул һүҙҙәрҙе мин шаҡҡаттым. Мин теге урысса әйткән под глубоким впечатлением, шул ҡайтып, мин шул садикта эшләгәнем, балалар баҡсаһында эшләгәнем. Шул уҡ йылды көҙгә уҡырға килдек ирем менән. Егәрле һәм ихлас апай 97 йылдан был мәсеттә уҡыта башлай. Оҙайлы ғына ваҡыт ҡатын-ҡыҙҙарҙан тәжүид дәрестәрен бер үҙе алып бара. Шөкөр, бөгөн мөғәллимдәрҙең һаны ишәйҙе. Ислам университетын тамамлап ҡайтҡан мосолмандар Учалының төрлө ауылдарына йөрөп дәрестәр бирә. Әйткәндәй, Жәмгил апай ҙа Нур мәсетенән тыш райондың 2 ауылында белем тарата. Мусулман кеше бит инде әхлаҡи булһа, инде ул намаҙын да тулыһынса үтәй бит инде, ул бит инде Ҡөрьәнен дә тулыһынса үтәй. Шуңа инде Ҡөрьән уҡырға, дөрөҫөрәк итеп тырышырға өйрәтәбеҙ, намаҙға баҫтырырға халҡыбыҙҙы әхлаҡҡа инде. Эҙләнеүҙәр ғилем аша әҙәм балаһы дингә килә. Белеме артҡан һайын ул хакикәткә нығыраҡ ынтыла. Ошолай киләсәгебеҙ иман нуры менән яҡтыртылып, тыуған төйәгебеҙҙә мәрхәмәт һәм тыныслыҡ булһын. Иншаллах.